tentang penerapan bencana nasional di Sumatera atau di Aceh. Yang sudah jelas bertentangan dengan pernyataan Presiden. Kenapa bencana di Sumatera atau di Aceh tidak menetapkan sebagai bencana nasional? Padahal bencana di Aceh sangat serius. Sangat besar bencana di Aceh metimbang bencana 2004 di Banda Aceh. Kalau sekarang bencana di Aceh, seluruh Aceh kena. Ya kan? Hampir seluruh Aceh kena bencana. Puluhan ribu rumah warga hilang. Kalau 2004, bencana di Banda Aceh cuma di satu kota saja di Banda Aceh. Nah, Pak, kenapa hari ini Presiden Prabowo Subianto tidak menetapkan bencana di Aceh sebagai bencana nasional? Kenapa dia takut? Ya kan? Takut kalau memang bencana di Aceh menetapkan bencana nasional. Ya kan? Lôn harap kepada bansa Aceh, uroe nyoe permainan Jakarta terhadap geutanyoe ureuëng Aceh sangat-sangat yang hana memprihatinkan, sangat-sangat tidak kemanusiawi untuk dipeudeuk geutanyoe, untuk cara jipoh geutanyoe. Han ék jipoh yoh masa konflik ngon aneuëk beudé, jipoh lah dengan karena bencana. Alhamdulillah, uroe nyoe rakyat Aceh mantong sadari deh, mantong muphom iéleumé-iéleumé nyang ata wali keubah. Sebagai geuwali nyan, Hasan di Tiro beuluwah keubu. Uroe nyoe rakyat Aceh ka geupeurasa, ka geupuyong-puyong bahwasanya Aceh nyoe keunong tipée sabe. Hah? Keunong tipée sabe. Ho ka ureuëng droeneuh nyang di luwa nanggroe, nyang peugah-peugah droeneuh peujuang, nyang peugah-peugah droe demi bansa, demi agama, hah? Demi nanggroe, uroe nyoe neuwoe keunoe u Aceh. Neukalon naseb kamoe Aceh uroe nyoe. Rhot ie mata teuh watée tabayangkan, watée takalon. Jipoh geutanyoe, macam cara jipeulaku geutanyoe ureuëng Aceh. Hah? Cuma hana jipoh ngon beudé lé uroe nyoe. Uroe nyoe teungoh jipoh deungon ekonomi. Dirampas hasé bumoe geutanyoe. Hah? Jicok hasé bumoe geutanyoe. Jipeudeuk geutanyoe. Ma bagi ureuëng sidroe dua droe nyoe hana meurasakan uroe nyoe jipeudeuk lé Jakarta uroe nyoe. Hana meurasa karena ureuëng nyang ka kaya. Meunyoe ureuëng ka kaya di Aceh hana pike lé keuntungan meurdehka. Teungoh geupike keuntungan droe geuh. Tapi nyoe ureuëng deuk di Aceh meurasa dijajah geuh, mantong meudarah até geuh. Kiban ka peulaku bansa geutanyoe nyang dari 1976 sampoe uroe nyoe. Meurdehka, meurdehka, meurdehka. Kamoe ureuëng Aceh teutap udeb meurdehka.